Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to AG Education Center. How are you, my dear brothers and friends? All brothers, hope you are well. Alhamdulillah, I am also. Today, I will make you a video of some sentence of English and Rohingya language. So, brothers, please don't move this video. Please hear and watching, so then share others. So let's get started. Guys, aziya aññí kissú Englishor sentence Rohingya language loiyóre translate gorí diyum. Onorá video no thaniyóre cúndor gorí soónor fore éilla bála laiggé dé óile oinno zonoré share gorí diba bóli acá gorí. Toi cúru gorí number 1. Number 1 or mazé, "What's your name?" Bezi kebbe? Tuáñr nam ki nam? Tóile yíanor mazé onottú keén hoó foribó hoódde óile, zodi ke onor nam Cófik hoódde óile, "I'm Shafiq." Keén hoibó hoódde óile, "I'm Shafiq." Aññí Cófik. Íba short form loi hoiyúm dé. Toi long form loi hoódde óile, "I am Shafiq." Tóile yíanor mazé aró ekkán hoói faribá, yáde aññí Cófik eén hoódde. "My name is Shafiq." Short form or mazé hoitó saádde óile, "My name's Shafiq." Okay, next. Number 2 mazé, "What's your father's name?" What's your father's name? Tuáñr bafor nam ki nam? Tóile juafor mazé, "His name is" hoiyóre faribó. "His name is, his name's Karim. His name Karim." Íbar nam Korim. Tóile arekkán hoói faijjúm dé, "My father's name is Karim." Añár bafor nam Korim. Ene faribá. Tóile tuáñr boyos hoddúr yían hoódde óile, "How old is you?" Tuñí ho bosóror? Tóile notun báfe hoóidde maincé ek dhoilla buli tháre. "How old are you?" How old are you? Tuáñr boyos hoddúr óiye? Tóile tuáñr boyos hoddúr óiye yían hoódde óile, "I'm 10. I'm 10 years old." "I'm 10" eén hoilé ói zaiboi. "I am 10 years old." "My age is 10." Tóile hoói faribá, aññí 10 bosór. Okay, next, 3 nombóror mazé, "Where do you live?" Where do you live? Tuñí hoçé táko? "I live in Bangladesh, in Cox's Bazar Rohingya refugee camp" hoilé faribá. "I live in Kutupalong. I live in Camp 7." Tóile íbaré, "Where do you stay?" Where do you stay? Tuñí hoçé táko? Tóile juafor mazé aibó dé, "I stay in Balukhali." Aññí Baluhálir mazé táki. Aññí Baluhálir mazé táki. Okay. Next, 4 nombóror mazé saiyúm dé, "Where are you from?" Where are you from? Tuñí hoçiyar? Tuñí hoçiyar? "I'm from Myanmar." Juafor mazé, "I'm from Bangladesh. I'm from Turkey. I am from Turkey." Íba óilde long form. "I'm" hoódde íba I diyóre apostrophe M dibou, I'm. Short form banaiyúm dé. Añára hotá hoilé short form or mazé hoibólla cestha gorí. Tóile ehón 5 nombóror mazé saiyúm de añára, Where are you come from? Where are you come from? Tuñí hontú aiccó de? Where are you come from? Tuñí hontú aiccó? From Myanmar. Aññí Bormáttu aiccí de. Where are you going? Where are you going? Tuñí hoçé zor? I'm going to market. I am going to market. Aññí hoçé zair? Markétot zair. Tóile, what are you doing? What are you doing? Tuñí ki gorór? I reading a book. I reading a book. Aññí uggúa boói forídde. Nombor 7 or mazé, what is this book? What is this book? Ibá ki boói? This is a reading book. This is a reading book. Ibá uggúa foréde boói. Tóile saiyúm añára, what is your father? What's your father? Tuáñr baf ki? He is a primary school teacher. He is a doctor. My father is a doctor. My father is a primary school teacher. Hoói fari. My father is a farmer. Tói tuáñttú ziyán mone hoó, yían hoói faribá. What is your mother? What is your mother? Tuáñr maa ki goré en hoódde. She is. He óile morotfuaindólla baker hoói faribá. Tóile 8 nombóror mazé hoiyúm de añára, 8 nombór hoiyí falla. Tóile tuáñr baf hoçé? Where is your father? Where is your father? He is at home. Ibá hoçé? Góror mazé. He is at home. Where is your brother? Tuáñr bái hoçé? Where is your brother? Tuáñr bái hoçé? Tuñí fottí din binná gúmottú hotún uçó? Te hoódde óile, when do you get up every morning? When do you get up every morning? Tuñí fottí din gúmottú hoñtté uçó? I get up at 6 o'clock every morning. Aññí fottí din binná 6ta baze gúmottú uçí. Tóile arekkán hoiyúm de, tuñí ofísot hoñtté zo, hotúnot zo? When do you go to office? When do you go to office? I go to office at 8:30 every morning. Aññí fottí din ofísor mazé 8:30 baze fottí din zai. Tóile arekkán óilde, tuáñr favourite hána ki? What is your favorite food? What's your favorite food? Tuáñr favourite hána ki? My favorite food is chicken. Añár favourite hána óilde kurár gusto. Tuáñr favourite colour ki? What's your favorite color? Tuáñr favourite colour ki? My favorite color is white. Añár favourite colour óilde dóla. What's your favorite number? Tuáñr favourite, tuáñr fosóndor nombor ki? My favorite number is 1. Añár favourite nombor óilde 1 nombor. Tóile eilla bibinno dóron, tuáñr favourite zaga ki? What's your favorite place? My favorite place is Arkan. Añár favourite zaga óilde Arkan. Tóile eilla aró bicí bicí asé. Te hás gorí aziya bídiyo wa eddúr loiyóre céc goillí. Onoráttu zudi ke e hotá iín zudi ke bála laiggé dóile eilla basic báiyain zará asón, toi ítara faibollá bóli, ítarar hañsé foóñsaibollá bóliyoré fottí uggúa báiyaindóre rikúas gorá zar. Toi bídiyo saái baade fottí uggúa báiyainde muká añár e bídiyuwa ki goríba, send goríba, zaáte ar uggúa báiyainde faa. Toi bídiyo iín banaité ekthú kiyó raitín gorá foré, hoówa foré, bídiyo bana foré, tóile bicí ham. Ótolla bóli bídiyuwa zudi ki eilla aññí zudi ki onorá fottí ekzone fofán faibollá bóliyoré ekkán cíki faribólla banaiyóre onorár hañsé zudi ki MB hóssa gorí send gorí faridde óile, one yó saái baade eilla fottí uggúa báiyor hañsé foóñsaiba bóliyoré aññí acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Sóiya ókkol beggúnoré cúkuriya.